Eh, Yon. Eh, baa Da? Langang urang, eh, nak ado urang kalua, nak. Dak yo, tabah lah kini, agak langang hari kini mah Da. Langang dia. Kama lah pareman tu lah? Abang apo lah? Teh manih ciek lah. Eh, gulo ndak ado deh Da. Ado gulo Da. Aia putiah, aia putiah. Ah, itu ndak ado, nak lupo deh maboh deh. Ndak ado bisa kini makan kok kue ang, japok dalam kan ndak ado bisa. Eh, dak usah lah jangkau, dak usah urang kini nah. Eh, maleh manggarek, mah. Tangan den apo lah, kaki den sakik lah. Ndak ka pulang-pulang Da kah? Lah pagi garing ah. Eh, beko lah pulang, den lai lo ngantuak bana. Ah, ndak tutuak-tutuak kah? Baa ka tutuak-tutuak deh. Lah pagi garing mah. Awak bagi duo san pitih den ko lah. Den tahu ang pasti maintai pitih ko kan. Ha, mako ang ndak namuah pai-pai kan? Tu Da. Awak bagi duo san ko kan teh. Cabiak pitih ang. Baru kan. Eh, cabiak tu ah. Tu ndak sakik awak jadi leh Da. Jak malam manunggu iko lah, pitih cabiak kiro. Pulang, Liang.